have resulted in the elimination of up to 30 nationalists and 10 units of military equipment. Operation Berita Rusia merilis keberhasilan serangan rudal presisi tinggi mengeliminir pasukan elit Ukraina. Juru bicara militer Rusia Letnan Jenderal Igor Konashenkov 30 Juli merilis rudal Iskander berpresisi tinggi mengenai markas sementara kelompok nasionalis Kraken yang disamarkan di hanggar pabrik pengolahan daging lokal dekat Bogudokov, wilayah Kharkov. Serangan-serangan tersebut mengakibatkan musnahnya hingga 30 nasionalis dan 10 unit peralatan militer, kata Letjen Igor Konashenkov dikutip Tribun Timur. Unit operasional taktis dan penerbangan tentara, pasukan rudal dan serangan artileri Rusia terus berlanjut terhadap fasilitas militer di Ukraina. 8 pos komando terkena termasuk Brigade Serangan Lintas Udara ke-80 di dekat Severex dan Brigade Mekanik ke-72 di dekat Artemovsk di Republik Rakyat Donetsk, serta 256 area konsentrasi tenaga kerja dan peralatan militer musuh. 3 depo senjata, misil dan artileri serta amunisi Brigade Mekanik ke-72 di dekat Artemovsk dan Brigade Mekanik ke-24 di dekat Soledar dan Republik Rakyat Donetsk dihancurkan. Dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melansir 170 prajurit Rusia tewas dalam 24 jam terakhir. Total 40.670 tentara Federasi Rusia dieliminir angkatan bersenjata Ukraina sejak awal konflik hingga hari ke-157. Militer Ukraina mendapat bantuan peralatan tempur dari berbagai negara termasuk Amerika Serikat, Inggris, Jerman, Polandia, dan sekutu dari Barat, termasuk roket jarak menengah HIMARS dan meriam howitzer M777, drone tempur, dan pelatihan militer. As of today, we have transferred 12 HIMARS to Ukraine. This is part of more than 20 that the United States and our allies have committed. Trained also are 200 Ukrainians on the HIMARS. And that training continues with many more. Russia has tried and failed to break the morale of the Ukrainian armed forces as they defend their home. Ukraine's leadership also stands unbowed and unflinching. And we were fortunate today to have the opportunity to hear directly from my good friend, Oleksiy Reznikov, Ukraine's Minister of Defense,